Finance the keeper. In fact, I'm busy with pocket option. Yeah. In fact, I used to think trading was way too complicated, you know? All those charts, terms, stress, not for me. Then I tried pocket option, and honestly, it just made sense. Over 180 assets, including stocks, crypto, indices, and even the BTC ETF, with profits of up to 92%. You can trade 24/7, deposit, withdraw in crypto, and the interface is super easy to use. Wow, dude. Bro, how did you learn all of this? Good morning, everybody. We're going to kick off the first trading session for the day in about 10 minutes. What helped me most is a Telegram channel called the Trading Setup. He explains everything in simple terms, gives signals, and even does live sessions. Wow, bro, that's amazing. I just followed the signals and started seeing wins. So guys, use my promo code CHRISNET for a 100% bonus on your first deposit. Follow the link below. Guys, trading is easier than you think. Amaxesha awa abantu babhizi ayibabhiza kangoba abantu bebhizi abanalo nexesha lokukhonza uThixo nabamkhonzayo abanaqesha lothandaza abanalo lothandaza abazalwane kangoba bebhizi ndisho even nabashumayeli nabafundisi abashumayela bengathandazi into zikaThixo azifuni uunderstandwa ngengqondo ngeke ziunderstandwe ngengqondo yomuntu. That's a problem of the church today. Isibandla lifuna uunderstand into zikaThixo ngengqondo nge-understanding yesikolo. That is why kubalulekile ukuthi above your understanding add the spirit of understanding. Yeah. Above your knowledge add the spirit of God, spirit of knowledge. Njengabafundisi nani laphana kuneyikhundla eniyilwelayo lapha? Kanti uyaliwa uyaliwa ezicaweni kuleli zikhundla. Abazalwane baxabanela izikhundla. Unumber 1 ngoku ezinkonzweni. Usathana uyenza futhi lento ukuthi abantu bangaboni ukuthi kunini ixesha, ulibazisa ibandla ukuthi kungaboni ukuthi kunini ixesha ngoku. Ibandla into ebalulekileyo ebandleni ngoku sizikhundla. Yabenza kuxelela into ngemali ukuthi imali kwaprofetwa kwathwani ngemali apha eSouth Africa. Kufika kwayo apha imali apha eSouth Africa ngumprofeti owayevuswe nguThixo waprofeta wathini ngemali. So ayoqiniso lokuthi amadoda ngawa rape kodwa abasifazana ba rape. I've got an experience of that. Yes, ngathanda. Bawe egameni lenkosi uYesu siphambi kwakho Nkosi nasekuseni Nkosi wenzile basibe kule ndawo ngokwepurpose yakho ebalulekileyo. Sithi ke moya engcwele have your way, sicela wisdom evela kuwe. Ezwe lakho lethi impilo yethu ifihliwe kuKristu. Fihla Nkosi esi-studio, fihla nazi inceke zakho sebenza ngazo zibizile. Nami ngibizile kule ndawo for the glory of your name, ukuze abantu baphile, abantu bakuve babe noxolo ba receive uxolo lwakho bakwazi njengoNkulunkulu. Bawazi amaxesha ukuba sikwapha amaxesha ngoku. Lokho nithume kona ke Nkosi, cela ungiphe isibindi nami sokukudlulisa njengokuba kunjalo. Egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Sithi ke Nkosi siyadeclareisha uma sasawuqala le program ukuthi no weapon formed against us shall prosper. Any weapon that can be formed out there by the enemy, it won't be successful. No weapon formed against this studio shall prosper. As from today, I have come to declare in the name of Jesus Christ, this studio will prosper in Jesus' mighty name and serve the purpose of God in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Welcome to the Derby Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show on sound and camera. I got my man James, and on my right I got my man Ganda. Is one testimony at the time and really one story at the time. You're new to the channel, please subscribe, press the notification bell, and join the membership. Also, make sure that you donate. The details are on the screen. So make sure you donate for lawyers' fee
Thank you so much to those who are donating. Thank you so much, guys. We really appreciate you and we love you so much with the love of the Lord. Yeah. Let me continue. But before I continue, I got my man James. He have to tell me exactly the time, because I need the time. Time, brother. I need the time, James, before. So I will know, you know. Yeah, okay, I'm on time. Yeah, we're on time, you know. Yeah. So, yo, please, man. So I'm checking here. Oh, you're checking? It's Grace time. Oh, we're on Grace. Yeah, it's God's time. Hey, we're not it's late. God's time. Hey, we're not late. We're not. We're not, man. Hey, Tata. Sure. Lithini ixesha, man. Osekuyixesha likaThixo. Ndiyabulela mntakwethu. Namhlanje udle ice cream ubushutha tata uphila kamnandi man. Tata. Breakfast yakho. Hey tata. Hayi bada sibulela uThixo. Chef saqala ubona ice cream. Ngicela nini? Yezwa breakfast yakho. Uthi breakfast yakho. Hayi wena uNkosi uNkulunkulu ukusikelele yazi. How ndama these are blessings. Ice cream blessing. How? It's not. You know what blessings are I need? Uba. I'm with my beautiful brother here. It was so nice. Even wearing a tie, you make me think about my principal at school. This is just like this. Hey, we were scared of him at school. Really? Hey, we were scared of him at school. Yeah, my brother, you're looking wonderful. Well, you're looking wonderful. Thank you so much for coming. Yeah. If ungatshela abantu emakhaya ukuthi igama ubani uphuma phi mhlambe. Yeah. Ndiyabulisa nami e-studio. And ndibulise ke nabantu emakhaya. Ngegama lenkosi uYesu Kristu. Amen. Amen. Yeah, igama lami linguSiyabulela ngoba kwaBoy. Boy Sibong. Boy Sibong. Awu, izithini iduko? Isiduko sami sisebenza ke ifani yakulo mama. Isiduko sami ngumlambo. Yeah. Boy is surname. A boy surname. Neither the igama. I know his name. Okay, yeah. Okay. Yeah. Njengoba mkhenda kubalisela ukuthi ke. Yeah. I believe ukuthi ke mhlawumbe noma siyafana I don't know. Kodwa ke ukhona umuntu obekhe ndamva ebalisa ukuthi wazalwa single parent. So nami ngomnye wabantu ke bazalwa single parent, you know. Oh, by the way, thank you so much because you come all the way from kwaje kukuphi? Suka eMthatha Eastern Cape. Yeah, ndikonza kwenye ilale kuthiwa kuseqhile emqhekezweni. Yeah, so ngitshela ukuthi hey bulale ebhasini. Hey ngasho ngithi kunzima ukuza la e-studio bayi. Ndizenge ebhasi. Yeah, mara ubatshelele ekhaya ukuthi sizozwa nathi. Amen. Yeah, siyanifuna ngale kakhulu ukuthi akhe nifike man. Yeah. So that because ke sisikhathi senu. You know xa isikhathi sakho akho umuntu unokusithatha isikhathi sakho. Umuntu ngesikhathi sakhe akavuswa ngabantu. Uvuswa nguThixo. Sithi ukuthini isiqaphelwa ngexesha lakho? Ixesha lakho lithetha ukuthi lixesha lobizo lwakho kuba luvele. Lixesha lokuthi wenze into oyibizelwe emhlabeni. And njengoba silapha emhlabeni nje silapha ngokwe-assignment. Yeah, kukhona isecret edla ngotsho ngabashumayeli nami ndidla ngoyisho ukuthi umntwana ezalwa uzalwa esonge amanqindi. Ngokuyekhula kufuneka uyizandla ezizi. Nje noma ungazama ngathi uyaziqwabulula ezazandla azinantsiki. Phana bathi ke ufumbathe assignment avela nayo ngoThixo. La assignment iyoluleka ngokuye edibana nabantu ngabantu bemkhulisa bemfundisa. Adeske kule mdala ke yenzeke lento ayibizelwe emhlabeni. So nami ke ndilapha ke ngenxa ye-assignment eyavelayo ngenye imini emhlabeni emveni kuba ke
ndizalwe ngobutsha because umuntu uzalwa kabini mos njengoba ndisitsho ndithi ndizalelwe ngokuba intombi yakwamlambo bathi abantu bathi ndizalwe intombi yakwamlambo ndibe ndikubalisela uba nayo indoda yakwamadiba kwanobetha so ke ndakhulela kuloo mama ke kodwa ke so apho ke zange ndizikhethele uba ndizalwe kweyiphi ifamily ngubani. Uzalwe kuMadiba Mandela? Yeah, family. Family related. Yakulo tata. Yes, yeah. So kulake ndakhulela kuloo mama, khuliswa ngumakhulu notata omkhulu. So ubhubha kwabo ke kwathatha abanye abantu, makazi bam. Uyabona mosilanto yethu yakudala sasikhuliswa ngabantu everyone. Khuliswa ngabantu ba umntwana akangomntwana wefamily enye ukukhuliswa ngabantu community. And umuntu okhuliswe yicommunity ngabantu ba strong lo muntu lo. Kakhulu and abe leader. And bayacaca nangoku abantu abakhuliswa ngabantu kwezi tough times. And bayacaca abantu abakhuliswe ngabazali babo kweli xesha because iBhayibhile ithi uma ufunda kwincwadi yabaseRoma uThixo ndiyobanikela abantu ngenxa bakhange bayilulamele intando yam ukuba baphathwe ngabantwana. Ndiyobanikela baba njengobona babantwana kuphatha abantwana balawula ezifemelini bamamela abazali ngenxa uba isekhesi. Isekhesi nokufulfilleka kwalo khesi kumaxesha okugqibela. Ngaphezulu koko konke ke ukhula kwam ke ndikhule ngendlela khange bemnandi khange belula. Ukhula kwam was not easy. Ukhula kwam zininzi izinto ezenzeke ebomini bam njengoba bendikhe ndakubalisela ecaleni noba ke ezinye ndikangazithethi apha zi-sensitive. Yabona xa ukhuliswa ngabantu kufuna ukuthi uthobele umthetho wabantu ukhula ungena protection. Umntwana okhuliswa yi-single parent akabina protection. Sometimes uthe dinga utata abengekho utata ozomprotect. And i-protection kamama sometimes limited, especially in those days. Yayiba limited. Lo mama asokole yedwa utata akekho. Athathe umama akunikeze kumakhulu kuba ubona kuba kufuneka afulfile enye inid. Mhlambe into njengesikolo nentoni ubona bathi hamba umama usebenzele umntwana wakhe kuba umntwana wakhe no at least mangayifinish le pain. So ndiyakulethi ke nokufunda ndafunda struggle. Fundiswe ngulo muntu akhathale uhambe uyofundiswa ngulo muntu akhathale ufundiswe ngulo muntu akhathale and apha nawe sowuzenzela indlela zakho zobomba nami mandibe nendlela zami endizenza ngayo. Kodwa yonke lonto leyo endiyithandayo ukuthi uThixo uyayivumela lonto leyo xa enenjongo ngobomi bakho. Yabona uThixo xa enenjongo ngobomi bakho efuna ukusasamwe uyayivumela yonke. Ungangathi mhlawumbe awujongwanga umuntu kanti iliso likaYehova likujongile. Kuzo zonke indlela odlula kuzo ebomini uThixo ukujongile uthe qwa because akajonganga nje wena ujonga ipurpose yakhe kuwe. Ukuthi izaba nexesha lokuthi adlule kuyo yonke le meko lena kuzawuvela lento ndimzisele yona emhlabeni. Kodwa lento ndimzisele yona emhlabeni kufuneka kuba apreparewe for yona. Kuyana ngokwe-purposes ke. Sometimes painfully uzangenela ubizweni lwakhe asifani ngomabizo. Ndinobizo lwam nawe njengobulapha estudio lubizo lwakho lenzayo. Wenza ubizo lwakho lokuba uvule iplatform kuze abantu bakaThixo bathethe ngoThixo kude kuzofika nami. Amen. Amen. Kude kuzofika nami. Yeah. So ndiye into ethi ke ndilapha ke nami ke ukuze nami ndizochaza into endiyithunyiweyo nguThixo. Because nami ndiye ndathi ekuhambeni kobomi emveni kuba ndizalwe ngokubutsha kuba ndazalwa ngobutsha ndasindiswa kusindiswa a young man, frustrated young man
a very angry young man. Because I was very angry. Why this young man was angry? I was angry because ndakhula alone without my biological parents. So xa ukhule alone awufumani that love of your parents. Yeah, bangakushiya bonke abantu, angakushiya utata, angabekho ebomini bakho. Njengoba ubona uba abantwana abaninzi bakhuliswa zi-single parents. Kodwa le single parent le ufuna ukuba ngumama. Uyabo? Ufuna ukuba umama ukhavarisha yonke into eninzi. Le ndoda ayikho le umama ukhavarisha everything. So kubantwana kumadoda ndiyathanda ukuthi kumadoda abashiya abantwana abangabanakekelanga abantwana babo. Ndoda khawuzama uhambe uyokhangela abantu bakho because they need you. They will be angry in so much that uma ujonga statistics crime xa unoqwalasela ujonga ulandela wathola ukuthi abantu abantwana most yabo abenza la crime ngabantwana abazalwa single parents aba angry kodata babo. Yabo? Because nami ekukhuleni kwami ndandimani banayo la nhlonti ngiqonda uba nayo la nhlonti ithile. So iba worse ke ngokuphinda ushiywe nangumama. Sure. Uyabo? Ebomini bakho uphinda ungabikho nomama lo ukomba hey ayibona at least kwena umuntu ukwazi ukukhala kuye lo akuve uqonda uba hey. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ngoba kukho abantu kuthiwa ngogogo. Ayibayicoverish into man. Hey suppose see product here. Uyabona ugogo ndiyawathanda amaxhegwazana. Yo ebomini bami bonke uba bekuthiwa nje bendinemali beza ke ndiwabisa. Phofu ke ndine project endiyenzayo njengoba ndisende kumfundisi ndine project endiyenzayo ekuthiwa masincedane ngegama lenkosi ndithi xa ndenza ama crusade ndibiza amaxhegwazana ekuhlala ndisponsorishwa ke zezinye shops ezithile pha ekuhlaleni ndiwanike siyatsike food parcels. Shame. I'm telling you so Thixo ke uyawanceda ke. So ke ndasindiswa ke pha kwi-90s andingulomfana ke u-stressed kwafika umfana othi uthunywe kum nguThixo endiyaqomba wethunywe kumnyani because ndandisenayo nento ofuna uba bu-suicidal secretly ngiqonda uba akho mntu ndibonayo ndirhalela kodwa qha ndandibanjwe into eyi-1 umbuzo wo-1 ongaphendulwa mntu wawusithi lo mbuzo xa ufa apha uyaphi xa uzibulala uzoyaphi because elalini yam kwakukhona abafana pha abasindisiweyo kwenye ifemeli ekuthiwa kwaGebane kwaMgolombane babafana abasasibukela kubo besindisiwe sibosaba sibahlonipha baxa bezayo sibaphephe kuba sasiqonda uba inye into abayithethayo bathetha ngoYesu qha. So ndikhe ndihlale nabo ndiqomba ndizibe ndihlale nabo Mose yatsho neBhayibheli uba uNikodima engumfundisi wakhe waziba wathetha noYesu ecaleni engafuna ubonwa ngabangakasi kangaka zii-colleagues zakhe. So ndizibe ke ndibuze ecaleni ndifumana information ndiyigcine ke besibalisela ukuthi there are 2 places isihogo nezulu. Umuntu xa esifa uya kwenye yezo places akayi kwenye indawo. So nami ke ndibabonile abantu ke befika apha estudio sakho bechaza ngezonto ezo ukuthi yahlokoma iSouth Africa yonke bechaza ngezi places. Nami akho nto intsha ndizayithetha ngezo places. Uzofaka iscript. Safayo tushele ngezo places thunywe loo nto ndiqha. So ndiyakundethi ke ukusindiswa kwami ke ndasindiswa ndangena ke enkonzweni yabantu abasindisiweyo. Uyazi ba ndiza kuxela into ezakumangalisa. Usindiswa kwami ndiyacawa. Sendazi zonke icawa sendikwicawa yokugqibela. Ndandise-ZCC. Usindiswa kwami. Sendishaya izinto zapha indayela ndishaya yonke into yapha. Ugquma. Kaloku ayikho indlela. Ndigquma kaloku ndipha eZCC ndigquma. Ndingumfana ndiceba inkqayi ndibetha inkqayi. Gquma sikhonza. Yabo? Ndicinga uba mna hayi ndisentweni erayithi. Ndingazi uba kanti andikafumani eyona. Ndi-proud young man. Ndingafuni umuntu ondiphikisayo ngale nto ndisilwa. Xa kuthethwa ngale nto uba icawe yam ndifakwe nguompi wam.
andiba ndimkhapha ke siya ndathi ndaba sendingena nam sendibanga wapha. So but xa sendisinsiwe ndayenza i-research, I find out something enza kuxelela yona about the founder yapha of my former church. I-founder yapha ukuthi founder yapha yayitheni, enza kuxelela xa sendibalisa because ikhona into endizayibalisa apha concerning umlando, khona umlando endinawo apha omncane wevangeli nokulahleka kwevangeli, kuba lilahleke phi, kwenzeka ntoni phi. So uThixo wabeka enhliziyweni yami ukuthi xa ndifika la ndiyibalise loo nto leyo, ndiyithethe loo nto leyo, because now sekumaxesha okugqibela, end times. Bekhe ndenza imvuselelo benisithi end time revival. So ndingomnye wabantu abathunyiweyo ukuba ndithethe ngee-end times. So ndikumemile ke qha ke zabakhona izinto ezisivimbelayo ukuba kungayezi. So ndisafuna ukuba uze ke. Yeah, because siyakufuna ngale Eastern Cape, siyafuna there's platform. Le platform lena yona platform ifikelelekayo kubantu bonke worldwide, because abantu abasayibukela iTV kakhulu, abasenasikhathi seTV. Amaxesha awa abantu babhizi. Ayibabhiza. Kangiba abantu bebhizi abanalo nexesha lokukhonza uThixo. Nabamkhonzayo abanaqesha lothandaza. Abanalo ixesha lothandaza abazalwane kangiba bebhizi. Ndisho even nabashumayeli nabafundisi, abafundisi abashumayela bengathandazi, baqokelela nje information, bahlanganisa bafunda iBhayibhile engakhange athatha message from God. Because kaloku xa uzoshumayela ufuneka ugqithise into, uthunyiwe mosazithumanga. Xa uthunyiwe uthatha into kulokuthumileyo uyise ebantwini bakhe, and lo ukuthumileyo ufuna uba uthi ezweni lakhe kwincwadi yeNdumiso 105, funani ubuso bam ngamaxesha onke. Amen. So ndiyakunto ke ndakhula kanjalo ke ndasindiswa ndingumfana, ukusindiswa kwam ndafika enkonzweni, ndalahla kwa yonke into endandiyenza, ndalahla kwanto ngexesha lethu ke. Wawufike uqonda uba hey, uba unento oyenzayo engenye secaleni ungathi ukhona umuntu okubonayo, ingathi awufithi kwalapha enkonzweni, uqonda uba engathi andifithi, akunyamezeleke uba ndigcine nto apha kum. Ndaqalela bonke abantu endihamba nabo, because ndandingene kakhulu ngenxa ye-stress, ndandingene kakhulu etywaleni, ndiyangumene engene kakhulu kwiliquor, ndisendiqala ungena kwi-drugs entsangweni, because elaa xesha lethu engekafiki kikho ezi drugs zingathi zithafu zibethwa ngabantu abethu ngoku. So at least kwakubethwa nje utywala, intsangu, yeah. So ndandibetha kakhulu ibranti. So ngenxa ye-stress, abantu abenza izinto phandle apha abayenzi kuba bethanda, si-stress, bafuna umuntu ozobakhulula, uyabo. So bafuna umuntu, and umuntu onobakhulula ngumuntu othunyiweyo. Akekho umuntu ongakhulula abantu engathunywanga nguThixo. Yeah, because kaloku xa ukhulula abantu bakhululwa kuSathana, and the devil is angry. Because xa ukhulula abantu pha ithi iBhayibhile masithi noba siyabahlangula sizilumkele. Because xa uhlangula abantu pha ezintweni ezonweni zabo, uthi xa ugqiba bahlangula laa ntambo bebabophe ngayo uSathana afuna ubopha wena. Galaa ntambo bebanatsi afuna ukutesta akubona ukuthi le nto uyithethayo na ingaba iyo na in practical terms kuwe. Afuna ukuthi no wonder ubona ukuthi kunje nathi singabashumayeli and apha singene ezintweni and apha selihlazisa ivangeli, because siya ebantwini singathandazanga. Asimfuni lo usithumileyo asi-equip ngamandla akhe. Kanjani ndizayibeka njengangoku. But ke all in all, before ke ndingene deeper kuyo yonke lento, ndiyathanda ukuthi ke ndiyibeke into ukuthi njengamuntu obiziweyo, ndithe ndisasebenza because ukusindiswa kwam ndathandaza ndafumana umsebenzi, ndi-young man, ndathi ndisasebenza ngo-1998 kwafika uThixo kum, because ndandisebenza nabelungu namakhaladi namandeli wonke intlobo nje zabantu. Kwafika uThixo kum, wathi uThixo kum, siyabulela yeka le nto uyenzayo. Wandibiza ngegama, siyabulela yeka le nto uyenzayo. uThixo uba nendlela athetha ngayo nomntu specifically.
amva ngayo athi uThixo akana formula ngendlela athetha ngayo nabantu bakhe unendlela athetha ngayo ithi iBhayibhile uyathetha ngamaphupha uyathetha ngemibono uyathetha ngonyana wakhe uyathetha ngezwi lakhe iBhayibhile ngendlela kodwa specifically in these days uThixo uthetha kakhulu ngomoya oyingcwele so kum wathetha ke vision okanye mhlawumbe ngephupha so wathetha specific nda-resista because ndandibamba imali ngathi itshisiwe le ndawo ndisebenza kuyo kodwa ndisebenza ebhankini ndibala imali ngathi itshisiwe in those days ndixa ndizijonga ndifuna ukuba hey man noko ndimhle ndiyabufanarha nabantu bakarhulumente ndikula mgangatho wotitsha so ngokwezimali sophila kahle yaphila kahle because otishala babeholiswa ndim ebhankini ndisebenza ndibona yonke into phakathi elaa xesha lethu ke yayilaa xesha le-bank books yabona i-technology ingekabikho advance ngolu hlobo bhala phansi so akubhala phansi so umntu awunatshaya no-choice uza kum ndiyola incwadi uba le ndoda inasike ntoni inasike kangakanani na ila amanye amadoda ke ayidla ngosiqhayisela ke phaa ebhankini athi umntu uyandibona mani nime kanjani apha ndibona uthi wena nawe xa uphendula I remember zithi kwenye indoda ndingaphezu kwakho ndiyandiqonda uba le ndoda inemali nyhani so all in all uThixo wandibiza ke undibiza kwakho uThixo ndaresista because ndandisingle ndathi kuThixo Thixo ndicela uqala undinike ichance uba khe nditshate kuqala because I don't trust myself andifuna uphuma phaa ndiye phaa ndifike ndimoshe and ke elaa xesha ndandingakho ready for umtshato qonda uba not ready for umtshato and not ready for nale nto uThixo ayitshoyo kodwa ngenxa yokuthi eli xesha ngenxa yokumthanda uThixo yabona xa umthanda uThixo xa umthanda umntu awufuna umdisappoint andimthanda uThixo ndiqonda uba andifuna umdisappoint uThixo I was very young at that time around about 25 years so wandimela uThixo and I prayed to God yabona mos before ndisindiswe ndasendiqomba sendimoshe kakhulu so ndasendimoshe kakhulu qonda uba nam sendiqonda uba ndiphosa ndiyifumane i-guidance ukhula nje ndikhula nje ndizikhulela nje so mhlawumbi utata wayekhona wayezothi sukwenza ukuthi so ndandizama ke ukuzi-entertaina ke nge-girls so nangotywala so ndamosha ke ndade ndanabafana ke so ngoku utshata kwam ndandicinga uba ke noko at least mhlawumbi ke ndiyotshata ke nomnye waba I remember ndisithi komnye uyabona kuba uthe wasindiswa ndiyotshata nawo so wachaza uba ke indaba yokusindiswa ayonto ongavele uyikakaze nje umuntu ise calling on its own ise calling on its own uyonyulwa phakathi kwabantu ukhethwe phakathi kwabantu so just imagine mfana omncane ongangam ufuna unkosikazi akakho ready to get married ufuna ukuphuma anamento andanomtshato noba yintoni umtshato ndifuna uphuma xa ndimamela kuthethwa enkonzweni kuthiwa mfondini xa ufuna umfazi thandaza ndiqonda uba andikazi noba uThixo uphendula kanjani xa uthandaza ndiyazibona nazi intombi apha enkonzweni kwaye ndiyazosaba ndiqonda ndiyazoyika ndikanye nozithethisa because ke sasifundiswa ke enkonzweni komba kuthiwa ungazichukumisa zichukunyiswa noba uthe wahlala nentombi thina gwebona ngoku hayi akufi thina sasigadwa thina kuthi ujonga uba uhleli ixesha elingakanani nabasister uhambe ixesha elingakanani nabasister uzophendula so kwathi ukuba ke you know uThixo wandinenzela nje wandinika nje ifavor yokuthi out of that thing yokuthi zange ndithandwe sandifumana uthando lwesifazane kodwa mna ndafumana uba ndine-friendship abantu ne-females fumana uba ndine-friendship ne-females nasemsebenzini ndine-friendship ne-females nasenkonzweni ndibe ne-friendship no-sister but ndizilumkele ndiqonda uba ndizilumkele so uba sengitshata ndinenkinga ke ngoku yokuthi I want uba ndizawuthola kanjani behavior ndiyabona le behavior ndizamthola kanjani
ndizamthola kanjani yena into ebekiweyo kuthiwa hayi nje thandaza emveni kuthandazile wambona uhambe uye umfundisi uhambe uye kumfundisi uyoxela umfundisi uba nanko ndimbonile but ke ngoku ingxaki yam yeyokuba how ndiqonda uba because abantu babengangeni deeply yokuthi how but ke kunento endiye ndazidiscoverisha ngoku sendikumfundisi ukuba ezinye izinto manje yazi uba when it comes especially kwindaba edibene nomtshato very critical zifuna ufundiswa deeply ndathola ukuthi enye indlela ababesenza ngayo abantu abadala bakudala yayinobuthixo phakathi even though babengamazi uthixo babenayo into bayithatha eBhayibhelini because apha eAfrika iBhayibheli mosifike apha eAfrika isuke eEurope yeah before ngene kulonto leyo maka niqale ngalento lebe nithenza ukuqala ngayo yokuthi uThixo undithumile apha uthe mandifuna niqale ngalento xa ndifike e-studio naba sendibalisile ke mhlawumbe uzophe ndibuyele kuyo leyo umtshato later ukuthi ekusenzweni kwami ndingenaxolo thathe ixesha elide kumxolela uma wami so ndasindiswa ndiqonda uba kuthetha ngoxolo enkonzweni kodwa practically enhliziyweni yami ndinomuntu man engiqonda uba because of uba naye kwakhe wayelimele linyazwe kungabekho katata wami ebomini bakhe mhlawumbe ayilonto mhlawumbe wayesezixela uba uzawutshata nale ndoda kodwa ba-endapha ke bexabana bengashatanga nabo ba-endapha ke kuloo saka kwahethishwana apho kwayiloo so kwachaphazeleka nam ke uma ngizalwa mna ngizalwa ndifana notata lo nkosikazi uthi uma endijonga abone naku umfanekiso wale ndoda bendixabene nayo bendijola nayo endingayifuni so wakhula ke ndakhula ke ngoku enalo problem yokuthi ndifana nalo mntu axabene naye umhethishile lo mntu uyewamshiya uyabo so it is very important ukuthi abantu abangomama ungathi xa uxabene neboyfriend yakho ukhuphela umsindo emntwaneni wakho because an innocent child wenzeni umntwana wenzeni umntwana xa uzokhuphela umsindo uzobane ukhuphela umsindo uxabene lento idibanisa nina ndingenaphi mina kulonto le xa uxabene neboyfriend yakho ukhuphela umsindo kum so it is very important ukuthi because it also angers abantwana lonto leyo okunokwayo yabo so sendithetha nomuntu ophe ekhaya mhlambi ongaba ngayiva ibona lento la ijonga ukuthi khupha umntwana ezintweni zakho nomyenakho khupha umntwana ezintweni zakho neboyfriend yakho because ukhulisa umuntu one-anger so njengoba sisho ndithi kwadingeka ukuba senzisinisiwe ndihambe i-counselling ukuze ndikwazi ukube ndibe ndiyana ntsika ndiya so umfundisi manje yaze ndikumfundisi ngoku but still lento leyo sesenayo usene-anger no andisenayo ngenxa yokuthi nje ndahamba i-counselling sengisho lokhu ngaleso sikhathi tibe ustili ungumfundisi kodwa usene-anger okay into enzekileyo kaloku ndithe utshata kwam nditshata ngose ndikune-calling so utshata kwam nditshata andikabikho delivered kwi-anger utshata kwam ndamthola kwinkosikazi ndayenza ngokwendlela ebekuthiwa mandenze ngayo enkonzweni kanti nditshata nomntu one-same problem amithana-ke manje kanama-anger ndatshata nomntu one-same problem engathi worse kuneyam iproblem yabo sure because abakhe abazali babesebetshatile badivorce so uyayazi the comfort zone so uyayazi ke wadivorce so mna kanje siyazi kwa uyazi impilo yomtshato so yena wadivorce mama wakhe waphinde washata omnye yabo shata kabini so mangishata ngisiya kwi-counselling yokule kuthiwa yi-premarital counselling yeah. So ndisifumana phaa ezinye izinto uba hey lo mntu unale problem nayo uyabuza lo sikhanselishayo bendingazani kanti kubuza lo utata usikhanselishayo but manje ndikhanselishwa omnye utata nokonguchwepheshe osindisiweyo naye uthi ke nake hey indlela endingena ngayo emtshatweni ingathi ifuna uba nobungozi because
at least ngathi ngekhena qana kanazana andithi sinisiwe sobabini ndaba ne-attitude kulo tata because ndandikhonza naye e-assemblies so ndine-attitude yokuthi hayi man njani man ingathi ufuna ukujika le nto yesithisha nomyangijela se ujika le nto yasenkonzweni siyithisha uthetha ukuthini xa ithi kumele basazana because kaloku kuthiwa enkonzweni funeka noko sakwazana kuthiwa ngekho umazi umntu sakwazana xa sesithe sahlangana phaa masazane phaa ekudibaneni kwethu nansikeni but njengosenditshata kwaba khona ukuhlangana ke ngonokukhuhlana kwe-characters ngoba yeyi laa tata ingathi benyanisile lo andisenditshatile ngoko okwesibini ndingumfundisi ndizongena ndathi utshata kwam ndithi kulo sisi ndithi yesisi mamela man kuba bendisenze-angry ke ngoko ndingekaphumela inkosi ndithi kulo sisi yesisi mamela man ungamthethisi ndinomntu endingamthethisiyo apha ungamthethisi laa mfazi ubani umama wam ndithi ungamthethisi laa mfazi kanti into yenzeka vele koza uyenzeka ndithi ungamthethisi laa mfazi koza ndimthethisi nam ungamthethisi ungamniki nemali kodwa ndandisendi-angry because enye into esendenzela i-anger kakhulu ukuthi ndazama ukuzisondeza mna kwacaba more ndizisondeza the more andiphushela away because I saw ukuthi there is a problem. I wanted her to be transparent because it is very important ukuthi at least be transparent ukuba wena yintoni ekwenza i-anger ekuba ngokuthi ube angry kum yabo as a child, you know, because there are broken families there. Uthola ukuthi abantwana baphume bahlala esitratweni bamba betshaya drugs, babulala abantu, bazingela abantu, bane anger, kanti la anger isuke ekhaya yokuthi khange kubekho transparency and sekukwazi ukuthi at the end of the day kusolve lento ngepeace. Yabo uyabona nje manje lapha nje I'm free, I'm okay. uThixo wandisize wasebenza uThixo kum. Abanye abantu bacinga babaya ukuthi uThixo ubava bengqina uqonda uba unobungqina uThixo usebenzile xa uzicomparison uqonda hey uThixo wasebenza. And kumnandi masizwa kumfundisi ukuthi because masibona abafundisi bemile lapha ePulpit City bona nje ngathi bavile baba bafundisi nje. ePulpit sometimes inayo undaba especially namhlanje yobufake obuninzi ePulpit. Ayo ungacinga umuntu uthi khona abantu ungaske bahlale pha bangehli ePulpitini bahlale pha fumanisa uba lo muntu akayiyo laa nto ayitshoyo pha ePulpitini xa esehlile eze abaphansi, uyabo. So nami andithi ndiyaconfessa ndiyatsho ukuthi even though ndandisazi uba ndixolelwe ndisisidalwa esitsha ndixolelwe nguThixo, but I continued ukuthi ndingabinayo peace in my life because ndandingenayo ndisenza yonke into enkonzweni ndisibekho umuntu ondaziyo. Uke wabala ukuthi uke waba-distant nomfazi wakho for 5 years. Yeah. Yini cause nibuyelana kanjani? Kaloku senje ukuthi into eyenzekileyo ndizawuza apho kuloo nto ndizawungena kuyo. So mandigqibezelele ukuthi umfazi wam, you know, kunto ndimncoma ndiyamncoma ukuba waba nobulumko kuba ubulumko bakhe wayibo ukuba le nto ndandiyithe kuye makayenze zangayenzela ukuba angabi na-relationship nomama wam. Wayejikela ngapha ecaleni athethe naye bana ndimbhaqe ngexesha ndithi wenzani udonto lenzani kwaye uthethisa lo muntu bendithe. So until kwadeske kwafika uThixo kum for the second time 2004 wathi uThixo kum mfondini siyabulela xolelana nomama wakho, xa umxolela wenzele ifavor yena, wenzele ifavor wena, uyazikhulula wena kule nto. So xolela, so ndamxolela ndaya kuye saxolelana wathi futhi umenzele okulungileyo until kude kube ngoku ke noko ngoku ke sasingathethisani singahambelani siyathethisana kumnandi saxolelana ndiyamthanda siya-understandana. So nonkosikazi ke wayivuyela loo nto leyo. So ke sayixoxa ke kwamnandi kwakuhleke. So ke ndiphumela inkosi ke ngoku uba ndisithi ke ndiyoshumayela uThixo etshile isipho sakhe kum ukuba
andiyoshumayela. Ndambuza kuThixo uba undibizelani, yintoni ondibizela yona. uThixo wandibonisa ukuthi undibizela ukuba andibonisa nje ndiprofethe ebantwini, ndiprofetha phakathi kwabantu abaninzi, phakathi kwabaprofethi abaninzi. So nam ndiprofetha, and ndiprofetha kwam kusenzela ukuthi abantu babuyele kuye, bebuyela kuye abantu, bephiliswa abantu. So wathi my specifically, ndathi specifically Thixo ufunani, sethethile. Wathi uThixo ndifuna uba wenze into yenziwa ngulaa tata, wamkhomba laa tata lamfundisi, wamkhomba lo mfundisi. Uma ndimjonga lo mfundisi, hayi man, kwase-KZN, kumfundisi okuthiwa ngu-NJ Sithole. So ndaya kuye NJ Sithole, ndambalisela le nto, ndasondela kuye. Ndicabanga ukuthi because tata u-NJ Sithole wayene ministry kuthiwa yi-God's Army, evangelical ministry kuthiwa yi-God's Army, eyayizula ke. Ndadibana naye 2000 KZN eKokstad. So saxoxa ke. Yayindoda kaThixo leyo. Yho, wayegcotyiwe lo mntu lo. Wathi uThixo yenza exactly ngolaa hlobo enza ngalo. So ndacinga ukuthi mandijoyine i-God's Army, ndasondela kwi-God's Army. Kodwa but ndamane ndihamba naye, ndiya nakuye eDanskene eDurban. Ngomnye wabantu abengafunwa kakhulu ngelaa xesha, elaa generation kakhulu, because wayeyindoda eyayi-vocal kakhulu, eyindoda eyayi-transparent kakhulu, ethetha ngalaa maxesha ngeento ezenzeka ngoku, ngelaa 2000, ethetha zonke into ezenzeka ngoku. Ngomnye wabantu owandi-inspirishayo kakhulu ukuba wazithetha zonke izinto. So kwicala ke le-evangelism, so ke uThixo waphinda kwandihlanganisa nenye futhi indoda eyaba yimentor yam ke, kuba eyimento. So eyandinceda ke kakhulu ke nakule nto ndithetha ngayo yale enga ke yase-KZN. So ndibe nenhlanhla mane ebomini bam bokuhamba namadoda, ahamba namadoda amakhulu kaThixo anjengotata uBhengu. So ke utata onepeace kakhulu okuthiwa ngutata uMahlaba. So wandikhansilisha ke, wandinceda ke kule nto le yokuba ndandingena peace. So now ngoku uThixo njengoba ndiza kwesi studio nje undithumile ukuthi ndithethe nabantu abangena peace. Qala nje. Okwesibini ndithuma ndithethe ndichaze ngamaxesha ukuthi sikwapha amaxesha ngoku. Kuza kwenzeka ntoni emhlabeni, especially South Africa. Because sikwixesha endingathi xa ndilibiza kuba kubantu abayazi ibhola, ndandidlala nemibhola, ndiyazi ibhola. So ongathi xa ulithela sikwi-injury time, ixesha elongezelelweyo. Eyoba kanjani ndizayichaza ngoku. iBhayibhile ithi kwincwadi yezikronike zokuqala chapter 12 verse 32, ithi oonyana baka-Isakari babenesipho soku-understanda nokwazi amaxesha. Babenesipho soku-understanda nokwazi amaxesha. So sisipho esesinqabileyo ebandleni kakhulu, kangoba ibandla lisebumnyameni alazi noma kunini ngoku. That's why ibandla likuthi kuvusa umuntu nguThixo esithi uthi uThixo livuka ibandla lilwe nalo mntu loyo, ngenxa yoba alazi uba kunini ngoku. For example, ngexesha uThixo uvusa uMoses, uyamthuma, bafika abantu balwa naye awayethunywe kubo. Waphinda uThixo wavusa abaprofeti bakhe, o-Eliya nabanye abaprofeti baye ebantwini, abantu balwa naye, especially abantu be-tribe yakhe, abantu abakholwayo abakumele ukuthi bam-understande kuba babengawazi amaxesha. uThixo uzothuma ke ngoku xa sekuzofika uYesu, uYohane waba neproblem yokuthi ufika ngexesha lapho uThixo ekhonzwa ngendlela ethile, wafika ephethe imessage entsha. So balwa naye abantu bade bamfaka ejele, uYohane waphelela ejele.
bamnqumla uYohane, bamnqumla inhloko uYohane, bamenzela iyelenqe uYohane, bamnqumla inhloko ejele, waphelela ejele. Abayi-understand imessage kaYohane. uYohane waprofetha izinto ezithunywe nguThixo in so much that waprofetha ngumntu, waprofetha ngoYesu, wafika uYesu, wafikela kuYohane kumlambo weJordani. uYesu wabhaptizwa nguYohane. Ngoku uYesu xa seqalile naye yakhe calling noYohane ka-understand even yena. Uyabo? That's what is happening these days. Abantu abasentweni eyi-1 kaThixo aba-understandani. Ba-end up bexabana. Ba-end up besilwa ngabantu bakaThixo. Kwaba khona ingxaki phakathi kwabafundi bakaYohane nabafundi bakaYesu. I remember ndifunda eBhayibhelini ithi iBhayibhile aba bafundi bakaYohane basuka kuYohane balandela uYesu mos. Ngoku babuyela back kuYohane bawuchaza bawuhleba uYesu kuYohane bathi lo ubumbhaptiza phesheya kweJordani naye uyabhaptiza. Bathi lo ubumbhaptiza phesheya kweYohane phesheya kweJordani naye uyabhaptiza. Uthi ke ngoku uYohane yani kuye nimbuze ba ungubani ngaba ngulo besithetha ngaye. Uyayiva loo nto le uthi ambona umbuzo ba ungubani kusho laba kaJohane umbhaptizi. Kuthi uYohane uqobo lwakhe uYohane umprofeti uthi uYohane ungubani ubuza uYesu ungubani udawuthi uYesu ebeprofetha ngaye phofu. Into zikaThixo is complicated. Into zikaThixo azifuni uunderstandwa ngengqondo, ngeke ziunderstandwe ngengqondo yomuntu. That's a problem of the church today. Isibandla lifuna uunderstand into zikaThixo ngengqondo. Understanding yesikolo. That is why kubalekile ukuthi above your understanding add the spirit of understanding. Yeah. Above your knowledge add the spirit of God, spirit of knowledge. Athi Paul kathela ngaso uthi I prayed ukuthi uThixo kwincwadi yabase Efese chapter 1 verse 17 uthi I prayed ukuthi uThixo uyise wenkosi yethu Yesu Kristu thandazile ngani ukuthi aninikeze umoya we-understanding, aninikeze umoya we-knowledge. Thina nabazalwane sibesinsiwe. Ethi iBhayibhile uYesu uThixo kwincwadi kaIsaiah chapter 11 okanye 8:11 uthi uThixo wamxhobisa uYesu ngemimoya eyi-7 yakhe. Phakathi kwale mimoya eyi-7 kwakukhona umoya we-understanding, umoya we-knowledge, the spirit of God. Iyabalwa ke i-7 le mimoya. uThixo exhobisa uYesu ngezo spirit. So ndiya kwinto ethi ke ekubizweni kwam ke ndabizwa kolubizo sendithethe ngalo uThixo wandibiza so kuba ke kwakuthiwe specifically mandiyeke into endiyenzayo ndayeka ke emsebenzini. So izoqala apho indaba ke ngokwini yami efamilini. Because before nditshate ndibana lo sisi lemfondo ndizawuyeka emsebenzini ndiyabizwa. Nditshata injongo yokutshata kwam anditshati kuba ndizohlulwa sisono. Ndingatshati uba ndizohlulwa inyama. Kwelo cala ndase ndinqobile ndiqonda uba kweli cala ndinqobile because I know what is right and what is wrong. Yeah. Kweli cala kohlulakala inyama because ndase ndihleli for 6 years ndihleli ndisinsiwe ndikajoli. So ndithi ke ngoku nditshata 6 years. 6 years. 6 years. Ndigcinwe nguThixo umoya oyingcwele. Just imagine ndisuke ecaweni ndawuhlulakala kuyenza loo nto leyo ndisecaweni. Kule cawe ndiyibala ndandingayenzi ndisecaweni ndandinama-girlfriends enza yonke into ndisecaweni. So usiniswa kwam ndayeka ndawaxelela uba yeyi manje ndisinisiwe. Ndiyamkela uYesu amanye ke kwayiloo nto akhala kamanye kwayiloo nto kwasisijwile. Yo wala kanjani amantombazane masiwamukela uJesu. Adiva. Wangicela ngibhale kuWhatsApp. Hayi bafuthu kuzwa. No, kaloku thina elaa xesha lethu kaloku thina sasiko kukhona ezifoni public phones. Sibhalelana neleta. So ndawubhala ileta amanye onke ndawubhala amanye ndawafowunela amanye endifowunela ndiye emandoda sekwenzeke enye into ngoku. Ndisisidalo esitsha intoni leyo. I remember omnye sithi uqale into ongazoyifeza. Loo nto le uyiqalileyo awuzoyifeza. Phela kwento yaphansi undiphazamisa le ebomini because ndandiye ndithi xa ndilingwayo ndisekulingweni ndithi
ebeke wathi ubani ngiqala into engazi uyifesa apha kathi ndiyifezi lento ndiyiqalileyo ndiqhumbula lamazwi kuba a woman lento kuthiwa yi-power of influence. Umuntu wesifazane xa ethethile into ayithethile amagama abo futhi asiwakhohle asikakakhohlakala amagama especially xa usenkingeni ukhumbula lamazwi. So ndithi lo sisi ndidibana naye enkonzweni ndidibana naye ndihlale ngohlobo sihlengayo ndithi uya emission ndithi uya so ndiyabizwa uNkulunkulu. So uNkulunkulu ndiye ndathandaza ndifuna unkosikazi kuye, so watyhila wena uThixo uba ngumfazi wam. Fika kumntu ngathi kudala endilindile. So even noba esithi uyothandaza kodwa wathi yena hayi ndiyothandaza kodwa uThixo sethethile kum nam. So sabe ke siyavumelana ke. Hayi. So ukuvumelana kwethu asazani, just imagine dibane ecaweni asazani sinisiwe sibonana nje uba ngubrother ngusister akho nto ingenye sazana ngayo asazani nefamily zethu, because I discovered later ukuthi indaba yomtshato is deep. Ayonto ongayithatha for granted, because ayiyona ukuhlangana kwenu qha, kukuhlangana kwe-families, kuhlangana kwe-DNA ezivela kwe-family, kuhlangana kwe-backgrounds ezivela kwe-families. Hence abantu abadala baye bathi emfaneni bathi wena yaka sikufunele. For example utata omncinci wam uthi utata omncinci wam xa ndibalisela ndibona ndine-problem emtshatweni sendohlukene nonkosikazi, uthi hey siyabulela yona ona ndiyiqondile ngeke ndithethe nawe, akakholwa yena. Uthi utamkhulu wakho wathetha nam ndijole komnye umzi ndamethisa komnye umzi, so wathi ndiyamxela uba ndizotshata kuloo mzi. Uthi ke wathi kum khawume qala nditshekitshe uba injani laa family, unjani umama wapha. Kutsho wahamba kwawenza i-research utamkhulu wam, xa ebuya wabuya sithi ungatshati pha, i-religion yabo yinto ethile. So definitely i-religion yabo into ethile ayihambisani nale religion yalapha, izawuklasha nale nto yalapha. So sininzi religion kwabo, kwezinye ii-families i-witchcraft iba yi-religion. Kwezinye ii-families ufuna uba yinto ethungelanayo, yinto euniform ethungelanayo from generation to generation. So just imagine utshate ke ngoku awazi intoni, utshate kwifamily enjalo. Ke ukuthakatha isport kaloku we-inherit into enjalo. So utshate kwifamily yamasela, fanele uba le family ngamasela onke. Definitely uzofundisa ubusela, utshate nomfana osuka ungusisi, utshate nomfana osuka kwifamily ngamasela. Ufumanisa uba ngoku uvuswa nebusuku, nasebusuku kwenzeka into ongazi uba kuyanantsikwa apha, kuyabiwa apha, kubuya into zabantu apha, uthuka sowungenile uba hayibo lo mntu lona kanti ebengathanga usindisiwe, kanti lisela uselisela lo mntu. Uyabo njengomnye usisi uza kum uthi kum nditshate nomntu kanti nditshate efemelini yamanqila. Bonke abantu le nto lena yi-religion yokusela utywala, yinto eyi-uniform. I-religion mos yinto enibhayindiweyo kuye ukuba niyenze, i-uniform. You are bound to do it. I-uniformity ethile nenza le uniformity ethile and you don't know ukuthi you are bound. Nibotshiwe uba nenze le nto nina and niyayi-enjoya le nto lena, nibona ukuba le nto lena it has become a religion and nibotshiwe kule nto. So that's why uThixo ngengoThixo we-religion, nguThixo we-relationship. Kuba uThixo xa ekubiza kubizela kwi-relationship, akakubizeli kwi-religion. uThixo ke kubizela kwi-religion. I-religion into yasecaweni. Yabona njengako ndithetha nawe nje, i-religion seyithanda ukungena ngoku nakwicawa ezisindisiweyo, especially kwi-Pentecostal churches. They are bound to do a certain uniformity, into ethile abayaziyo. They don't want to change. They are fighting the change. Ngoba uThixo sesiza nento entsha bathi no, asifuni le into leyo, nansi into esiyaziyo thina apha ekhaya, sazi le nto thina
and njengoba ndithetha nawe that spirit is very strong. Siyangena nakuma ministries. There is a certain uniformity engena kuma ministries. Izikhundla ezithile bomba uba ukho kwesisikhundla out of line. I mean out of fashion. Yabo uba usibizi njengompostile out of fashion. Nina njengabafundisi uba usibizi njengobishop out of fashion. Nina njengabafundisi nani lapha na kunekhundleni enidlwelayo lapha. Kaloku uyaliwa uyaliwa ezicaweni kuleli zikhundla. Abazalwane baxabanela izikhundla. Number 1 ngoku ezinkonzweni. Usathana uyenza futhi lento ukuthi abantu bangaboni ukuthi kunini ixesha ulibazisa ibandla ukuthi kungaboni ukuthi kunini ixesha ngoku ibandla into ebalulekileyo ebandleni ngoku sizikhundla kuthi into ebalulekileyo kufuna ukusiqeshela ukusinswa kwami ndasinswa into eyayibaleka kakhulu yayigift uqonda ba urhalela igift yomuntu othile oyibonayo apha enkonzweni uxa ubona lo muntu lona indlela ashumayela ngayo ugifted uxa ubona indlela prophet ngayo ugifted uqonda hey ndiyayihalela la gift uxa ubona umvethethe izilwimi uqonda ba hey ndiyayihalela urhalela ukugcwalisa umbona xa umbona lo muntu ugcwalisiwe lo ngamandla kamoya ingcwele uqonda ba hey ndiyahala ngoku abantu bangoku bakhalela abantu bangoku bafuna into ezi3 abantu banamhlanje 1 imali akakubulala ngemali abantu banamhlanje uba akekho umuntu ongayithandi imali ngoku cha kuyana ukuthi uyithanda kangakanani na uma uphuma vuka bekuseni uphuma uzobona apha esitophini bephithizela bayosebenza bafuna imali cha bawufuna imali baxolela ukuthi babe bound phansi kwemithetho yabantu noba baye bahlukumeza bayanyamezela yabenza kuxelela into ngemali ukuthi imali kwaprofethwa kwathwani ngemali apha eSouth Africa ukufika kwayo apha imali apha eSouth Africa ngumprofethi owevuswe nguThixo waprofetha wathini ngemali so ndiyakulethi ke manje ndiyakulegqibezela lento ethi ubizwa kwami ndaphuma ndangena so xa sesingena ke ngokwe-calling siqala i-calling kwacaba siyasokola thukuliswa yini mali kaloku imali ayikho futhi ndaye ndimxelele lo sisiba hey sizawuhamba ngokholo ngoku lixesha loba sihambe ngokholo ndabiza nomama wakhe kwacaba kayiqondi kakuhle ndabiza nomama wakhe yathi mandihlalise phansi siyifamily enze boy understand lento ukuthi sizawuhamba ngokholo because ndandike ndaresista ukungaphumeli inkosi ngiqonda ba ndagula ndawulala esibhedlela eThekwini eDodolo Hospital ndagula ndagqiba ndilele ebhedini isisigulane ngapha isigulane ngabe ndiphuma etheatre because kwakuthiwa ndine cancer seseyisevie emathunjini ndathi Thixo ngcono ndiyofela efieldini ngcono ndihambe ndiyofela khona ndiyofa Thixo ndibande ndayiva uba iBhayibhile ithi kwakukhona amadoda awayelahliwe ehlale kwinkempu la ngaphandle enkempini lakwa-Israyeli madoda ayenelipros elahliwe madoda lana uma siya ngapha enkempini lethu sizawubulawa sifunwa sigxothiwe uma siya ngapha kwizitha zethu zosibulala kodwa ngcono sife sisiya kwizitha zethu kanti uThixo wagibele seqalile ukuba wasebenzisa ukuba makahamba ukukhulula ama-Israyeli because ama-Israyeli ayedliwa indlala so ndanalo nto leyo etsho ngcono ndiyofela efieldini ndathi uma ndiqala ndafika emsebenzini ndaresign ndamxela sekusele 3 days unkosikazi uba ndaresignile emsebenzini kaloku benditshilo uba sizawuhamba ngoku ixesha lifikile khona ndiyagula ngoku ndihamba qho xa ndifikayo ndibe ndigule ndifinyaze uba mandinazi ke umanager wami wathi hey hayi ingathi kolungu ba kuyenza lento kumele uyayenza kuba ingathi akusabhilongi apha ngoku xesha lakho liphelile apha uthi umlungu xesha lakho liphelile apha so ndahamba ke ndafumana difficulties kakhulu ke my calling was tested especially enkonzweni and my calling was tested but kuba ngenxa yendlela endandikhule ngayo yandenza that tough it helped me a lot indlela endandikhule ngayo yandenza uba ndabe tough ngexesha lokutestwa kwam because that is very much important ukuthi ngexesha lokutestwa kwakho ube tough idependa ke ngoku loo nto leyo kwi-background ube yakhumbula kakhulu uDavide kwi-rejection kodwa i-rejection kuDavide yayenziwe nguThixo ukuthi uDavide akwazi ukumelana ne-calling yakhe because kwi-calling yakhe enye into owayeyibizela uDavide yakudiliza uGoliath
because uGoliath wayeyiproblem kuma-Israel and uThixo usebenza ngomuntu oyi-1 ama-Israel as army ohlulakala esoyika indoda enye kwavela indoda evela ezinqaqeni eyolusa igusha kodwa ebulele ibhere ezinqaqeni yabulala ingonyama yahlukunyezwa yahlukumezeka efemelini njengoba ndisitsho ndithi ezininzi into nasefemelini I was tested tested inkonzo nje nasefemelini I was tested efemelini utheste kanjani sicela cause sizama ukuthi sifuna ukuphakisha konke ngesikhathi so awusitshela ukuthi yimapha ama-challenge awubhekene nawe emndenini esontweni then siye la usu-decide khona ukuhlukana nonkosikazi wakho niphinde nibuyelane then sizokhona singayivala kanjani enkonzweni efemelini test yami ile background sendiyibalisele ukuthi xa ukhuluma na-covering angekho umuntu okuzazi uba uzocela kuye into ethi isipahla ucela kuye esikolweni kwesikolweni shelter very important uyabo wazi ukuba apha kusekhaya lapha ndinebango lapha ekhaya nango protection ke sexually yabo because ekukhuleni kwami ndahamba ndadibana nazo ne-rape as a young boy urasho loba ngeke nditsho la kodwa yayingumuntu osekhulile kum ongumuntu isifemale eseyikhulile female eseyindala na 10 years nena phako I remember phako 30 semdala so kwathi ubantu andihlala nomuntu omdala maxhapazana mose ogogo bayazi coverisha izinto so gogo wami wanthatha nje wanisa kubantu kogqirha wabuye wayicoverisha loo nto leyo so aqomba manje I know what happened but ke yonke loo nto leyo uthi wandinceda ukuba ke ndisindiswe ndiye kwi-counselling ndibese ngqithisa ndixolela so lo muntu owayenza lento usaphila usaphila so ayiloqiniso lokuthi amadoda ngawaraphayo kodwa abasifazana ba-rape I've got an experience of that. Like it was happening so many times or it was one soft thing? I think so about ezindaba uyazifuna. I want to go deep. Go with me. Rather than go deep. Man of God, man, we're trying to go deep. You know, rape. You know, umthelela ombi because ihamba ne-spirit. Because once yenzeka once, it can happen many times to you and ingenziwa ngumuntu omnye uleqwe ngabantu because that-end up sendibaleka abantu females ngaba hey nanku nomnye ngokusefuna ukunatsika futhi nanku nomnye futhi yayinto yami ukubaleka because ndasendibone kakubi kuba lo wayenzile wayengayenzanga once so ndapha sendibaleka so ndabaleka ke so ke abantu abadala ke babezithatha izinto bazikhavalishe ke izinto especially umuntu xa esaziwa kuthi waqonda uba hey qonqani ingxabano nentoni so wathi omunye umuntu esithi ngosendikholwa ngokuthi xa sendiyibalisa ndikhanselishe umuntu le nto because sendathi ayibalisa public njengoba ndiyibalisa public because sometimes awuyibalisi into xa ungekho relieved kuyo xa ungekakhululeki uyayigcina uyifihle kodwa ubuqonda bungaphakathi uyalimala so kubalulekile ukuthetha ukuthi xa sowukhululekile entweni kuthetha speak xa sowukhululekile entweni because ukhulula nomnye umuntu ukuthi ongakathethi naye athethe uze abe because ukuthetha kuyaphilisa kuyakhulula ukuthetha nokuthetha xa sowuphilile kumnandi amen so baninzi abantu aba angry because wafika bayamangalelana abanye nakubazalwane bamangalelana abanye bathi barechiwe ezininzi into ezenzekayo emhlabeni in these days there's no peace so yenye yento yaye ndibanga ukuthi tikabina peace so let alone ke ukubethwa ke ukhulu sasishaywa thina sasibethwa thina kakhulu hayi mandiyibeka ngesiXhosa lento
sasibethwa kaloku ndithetha isiXhosa nesiZulu because ndihleli KwaZulu Natal for 10 years. Ndihleli KwaZulu Natal for 10 years and apha sendisazi isiZulu kakhulu. Ngani ndisazi kakhulu ngaphezulu kwesiXhosa. So angamangala omnye umuntu kuba abantu baye bacaphuke xa uthi umXhosa uthetha isiZulu. Naxa ungumZulu uthetha isiXhosa. Kanti singabantu abanye singabantu abanye kahle samanguni. Yeah, because ndafumana enye history ethi uZulu wayengumkhulu kaXhosa. Xhosa engumninawo. So babesuka kulamazwe West Africa. Qha ke i-problem yethu into ba i-history yethu thina asiyazi. Just like ecaweni njengoba abantu abahlele ezinkonzweni abayazi i-history yabo. Abahleli kwimini kwinantsika kwi-mainland churches abayazi history yabo. Abahleli kwi-Pentecostal churches abayazi history yabo. Nabalapha kwi-ministries, charismatic churches, umuntu uyafika khonje nje. Akayazi le ndoda noba yayisindiswe njani, isindiswaphi, ngomphunyaka, because that is very important. Ukuba uyazi ba lento kuyiqale kanjani. Abantu abaninzi balandela abantu abathole ubugqi, bacinga bazi-miracles. Abantu bathola ubugqi bacinga bazi-miracles. Lo muntu uzange athethe ngoYesu, akathethi kwa ngoYesu lo, uthetha ngaye. Yabo? So xa ngigqitha ke kule ndaba yokukhula kwami kuba ndakhula kanjalo kabuhlungu kanjalo ndaye ndafumana lezi zinto ndazifumanayo ke efamilini. You know, mhlawumbi une experience I don't know. You know, xa ukhula ungumntwana e-single parent uyagezeleka kakhulu. Uyagezeleka efamily. And iwesi makungenaba bangenamamkhuliswa ugogo because uyagezeleka. Kubekho abantu abathetha unothanda nje. Unaxa uzodla kubekho nje umntwana walapho umuntu nje ongumntwana sokugezela nje akuxele nje into ba wena uNtontoni wena ngwalapha wena Ntontoni wena akukhumbuza ba wena Ntontoni. This experience ile lento yeso. Those silly things. I mean, I didn't experience it, but ngakhuliswa gogo wami was very loving. But bengiyibona emasayidini kwabanye abantwana abanjengaba bangenabo mama. Then abakhula komakhelwane like you will see. Yeah, kuba mnandi xa uma esekhona secala. Because at least bakhona that little bit of protection. Chris awungikhapha siyofuna izinkuni khona ngizodla. Like yo wena udla mawulanda izinkuni. Udle xa wenza into ethi lethi. Kamanzi umuntu yasebenza. Even though zange ndifikelele kwezi situations ezinjalo sokudla ngokubhatala kodwa kwakhona amaxesha lapho uqonda ba yamna mali yobhatala esikolweni ufuna kuyoyisebenzela ufuna kuhambe uyobamba itorho uqonda ndibamba itorho elalini izoba ndenza into ethile uyabo so into esinjalo so ngosensinsiwe ndisebenza ebhankini xa ndiye kumsebenzi yaphinda yajika ifamily bana yajika ifamily kodwa ulithemba lethu lesithembe wena basacaswe na ukuthi ubuyithe no but sometimes ngayitholi engaba ukuthi ma uyi breadwinner then you expand you know bendumuntu one-compassion kakhulu ndakasiza bonke nabafundayo emva kwami zabazama kuba mase ngiphumela inkosi thina ndiyayeka emsebenzi babuya umva bonke sebephumelele ngoba babuya umva so ndiyakunela sometimes end up ukhetha kwabantu abasenkonzweni kunabantu abasefamily when it comes into edibene ne-understanding nokuncedana especially in these days there are a lot of cruelty in the families end up ukhetha abantu ongabazi abasenkonzweni as I'm talking to you na dimengabo until now yabo ndienda ama uThixo ngisiza ngabo until now njengoba ndigqokile nje gqoke bona I'm telling you abantu abangandazi endathunywa kubo uThixo usebenzisa bona ndiyabava kabashumayeli bathethe abashumayeli hayi jonga phezulu akhona amahlungulu yayizintaka ezazithunywe kuEliya kwiOld Testament in those days so uThixo wayevusenza anything evusa nentaka ba zincede umuntu wakhe because abantu elaxesha babesilwa noThixo physically. In these days usebenzisa abantu uThixo because umoya engcwele lapho uyabanceda abantu uyathethe ebantwini usebenzisa abantu ukuthi bakuncede njengomuntu kaThixo endleleni yakho yokukholwa. So ugqitha kwami ke kule ndaba le yefamily ne rejection
ndayithatha as a test ndathi it's another part of my calling, say preparation. I have to accept it and move forward because ndinqamelele i-calling. Fika ecaweni ndithi uThixo uyathetha nami uthi hey kanti ndiqalile uqale inkinga kandiqalile inkinga bavuka abantu ba-divided phakathi bacasulwa yimali kucasile into uba kaloku ndiye kumsebenzi ndithi ndinako uThixo uyathetha. Sometimes hamba noThixo uzobona i-reaction yabantu kuba abantu bamiphi. Xa ungekahambi noThixo athethe uThixo kuwe uyomangala ngoba nabo ucinga uba uThixo bayamazi babuya umva uqonda uba unga-understand ukuba hayi xa kuthethile uThixo God doesn't want to share you with people. When God is calling you, when God is about to use you, He will make sometimes abantu ukuthi babe against you because He doesn't want to share you with people. He want to have you alone. Alone. Yeah, ayenza ukuthi abantu babe against you. So yeah, enkonzweni yamandibeka lo asiyamkeli lento. I remember useme leadership athi asiyamkeli lento. Asiyazi akahamba uziqalela into yakhe lomzalwane. So ndaqoma ngizohlala pha ngasemva ndisebenzele uThixo. Ndisebenzele uThixo until ndabona ukuba it's too much now. It's too much. Kaloku i-chase le ukugxotha oku akusekho akusenziwa even ngoko wisdom sekungqala ngoku yabo. Me I was chased away 3 times ko enkonzweni. Hey man inkonzo Kodwa ubiza amagama enkonzo kuba kaloku inkonzo yazi kuningi sihamba siyakushiya okay hey kanti sini isikhathi sethu ihambile kakhulu kodwa I think maybe singayibamba le 15 minutes here. singayisaza ukupheka lezi zinto lezi because ziningi man. yeah yazi asiyithathe kwi-marriage yakho then ne-message oyilethele abafundisi yeah then siyisa konje nakuphi EZC osivayi okay EZPP yeah kubafundisi before ngithethela message kubafundisi ngithanda ukhe ndifunde le verse because benikezwe lesi scripture lesi silapha kwincwadi yaka ndivumelekile bangayifundi ya hawu ngayifunda First Corinthians Korinte bokuqala chapter 6. You know, before ngifunda le message, nami as a human being, njengomfundisi, included apha kule message. Izoshiwo apha. Why ngibangibuthi xa ngithumela message ye peace? Ngithumela message ye peace because uthi rapture is about to happen. uYesu uyabuya maduze and akukho namnye ozombona uThixo ngenalo uxolo. Akayekho umuntu ozothathwa kule rapture engenayo ipeace. 2 engenabo ubungcwele. So kudingeka ukuthi omnye nomnye anze lento kuthiwa introspection abheke ukuthi akukho umuntu une problem naye na. I made a lot of repentance before after kufika le message. I made a lot of repentance. Yafika ndingumuntu because a holy heart is a repenting heart. Umuntu ongcwele ngumuntu oguqukayo. Umuntu one peace ngumuntu owenza ipeace. Even noba akukho sidingo. Xa usithi I am sorry, awusho ngoba wonile or utsho for the sake of peace. Yabo. Sometimes you don't need ukuthi eske ube ngumuntu onileyo okanye mhlawumbe onikwe kodwa for the sake of peace you make peace for the sake of peace.
because ininzi into eyenzekayo uThixo ayibonayo phakathi kwabazalwane ebandleni, kuyaxatyanwa, kuyaliwa, kuthethisana. The time ndizala eJoburg ndigqitha kwenye ishop ndiyathenga, ndibise ndixelela lo sisi uba ndingumzalwane sisiwe, athi akhomba omnye usisi athi nankuya omnye ongenaxolo akathethisani nathi sonke. Uthi kodwa uthi uyiworshipha enkonzweni kodwa akathethisani uthi ngekungcono uba angazange azichaze bungumzalwane azifihle kuba akanaxolo laa mntu. Kutsho lo undithengiselayo ecounterini. So uThixo uthi ezwini lakhe, even abefundisi abathethisani, abefundisi baxabene, abanye as we speak bayamangalelana. Uthi uThixo ubuthatha umntwana kaThixo omnye umzalwane umsekhothi uphumile ezwini lakhe, awuxabananga nalo mzalwane, uxabene naye. Utsho uYesu uxabene naye. So awunoya ezulwini likaYesu uxabene noYesu, uxabananga nje nomnye umuntu, uxabene noYesu. Ukuba uwesi xa sothe wathatha isteps sokuba uye court, noba wawureyitsiwe, noba wawenzeni, noba wawubelwe, noba wawubile, because uThixo uxolela zonke izono. Xa uthethwa ngokuxolelwa kwezono kuthethwa ngazo zonke izono nezokubulala zonke. uThixo uyazixolela. Uthi ke nina xa ningabaxolela abantu, nani anikuxolelwa nguba wena usemazulwini. Uthi xa ningabaxolela abantu abanonayo, umfundisi woniwe umfundisi agraduate omnye umfundisi kube sithi uthathe abantu bam uqhekeze ibandla lam. Abafundisi abathethisana, omnye uthi waqhekeza ibandla lam, omnye wathatha abantu bam. Uyabona into ezinjalo? Akukho umuntu ndingamthethisiyo, even though kwenzeka into ezinjengezi efamilini yam, ndibathanda bonke, ndibathethisa bonke, ndabaxolela. Bade watsho omnye wathi nokuba usiyabulelo ungamenza noba yintoni, ngekhe angakuthethisi, uza kuthethisa. Because why? Because dilwela uxolo. Uxolo sisiqhamo sikamoya. Ithi iBhayibhile abaprofethi bobuxoki uyabona ngesiqhamo zabo. Esinye sesongaxoleli. Abantu bajonge iziqhamo zenyama zipha kwincwadi yamaGalati zi-18 ekuthiwa siyobabona ngazo. Kube khona iziqhamo zikamoya ezincwadi yamaGalati 9 zi-9. Kodwa ibandla lifuna uhamba ngee-gifts, alifuni ukungena apha eziqhameni zikamoya, lifuna uhamba nje ngee-gifts. Kodwa uThixo yena ujonga isiqhamo because isiqhamo sesona sifunekayo empilweni yekholwa ngaphezu kwesipho. Isiqhamo especially uxolo. So uthi ke kukho mntu mna kuni unendawo ngakomnye onobunganga bokumangalelana phambili bangengimalungisa, angammangaleli phambi kwabangcwele. Anazi na ukuba abangcwele aba baya kuligweba ihlabathi? Kuba ke ihlabathi ligwetywa phambi kwenu. Anokufanele na ukuwathetha awona amancinane amatyala enu? Anazi na ukuba siya kugweba izithunywa zezulu? Kobeka phi na ke kwezi zinto zobubomi? Xa sukuba ke ngoko nisiya ematyaleni ngezinto zobubomi, nimisa abo bangendawo kulo ibandla ukuba bagwebe bona na. Nditsho ukuze nidane, kude akwabakho noko sisinye na isilumko phakathi kwenu esingaba nako ukulamla phakathi kwabo abazalwane. Usuka umzalwane amangalelane nomzalwane athi noko akwenze phambi kwabangakholwayo. Seninciphile ke kanye ngokuthi nimangalelane yini na ukuba ningathi kanye nivume ukoniwa? Yini na ukuba ningathi kanye nivume ukulunyukiswa? Nisuke nina none abanye, nilumkise none abanye,
nilumkise oko nibe nikwenza kubazalwane. Anazi na ukuba abangemalungisa abawukuliva kudla ilifa ubukumkani bukaThixo. Musana ulahlekiswa. Amen. Amen. Yeah, uThixo beke lento ukuthi masivume ukoniwa. Abazalwane mababuyisane, especially abefundisi, mababuyisane. Bokwenza uxolo efamilini yakho, buye wenza uxolo nasenkonzweni, wenza uxolo emphakathini. Kuyaxolelwa nguThixo, uyoba noxolo noThixo. Because ungaxoleli kuyagulisa. Abanye bane stress, bane ulcers, akaphili nomzalwane. Kanti akaxoleli, ungaxoleli kwenza ulcers. Ungaxoleli kuyagulisa kwenza ulcers, ungaxoleli. Kuyagulisa. Abantu nama-ulcers nje abaxoleli. Not bonke. Ungaxoleli kuyagulisa because kaloku uba ne-anger, ube ne-stress, and i-stress senza i-ulcers most of the time. Ndiyazi uba abantu ke bazawubhala ke babhale ke ne-content zoba uthe umfundisi ungaxoleli vese nje kanti vese because nami kwam ndisuka apho from the experience because bese ndigula ndine-ulcers so ndiya kwinto ethi ke kuyo yonke into eyenzekayo kum but ke ndiyaxolela. But ke what I'm saying is ekusokoleni kwam nasekubani ne-tough times kwi-ministry, because ndibe ne-tough times kwi-ministry and apha ndiphuma ke enkonzweni ndihambe ndiyoshumayela qomba mandimele bucala for the sake of peace ndiyoshumayela. Yeah, because ke anything endiza nayo kwakuye kubuzwa uba kubuzwa I remember ndibizwa ngamadoda amakhulu ebuzwa uba lo Thixo wakho kuthena ngaqali kuthi. Lo Thixo wakho lo makaqale apha kuthi Kushabafundisa abakhulu. Sobafundisa abakhulu bendibiza ndimise imvuselelo kwenye indawo ndi-interview eRadweni. So bava ndigqiba ukuthetha eRadweni bandibiza kodwa le nto yenzayo siyo yethu, hamba ngcono uyoqala into yakho, hamba kuba lo Thixo wakho mebe uqala kuthi. So ke saenda apha ke singena kwenye inkonzo ke siphuma siqala iministry singena kwenye inkonzo kodwa lokho khona umakoti wakho seloke khona elo xesha. So zaba tough ke izinto, kuba tough kwezinto caba ngisenamali kodwa ngabinamali enikwama ngisafumana support system kodwa ngabinamali kwam because ke yani ke ekusebenzeni kwami sebenzela uThixo uya reward ebendireward ebendisikela sibusisa ke ngokusebenza siqhubeka sibenza umsebenzi wakhe. Wathi nami ndiyakushiya ngokuba angeke ndihlale ngimelana nongaphumeleli anizophumelela kanjani nawe. Sure. I cried. I cried. Ndiqomba into endiyishelwayo apha abantu bengaboni uba ndiyakhala qoba akukho umuntu noba ndiyamxelela oyikholwayo lento komntu ubhilivayo lento xela abantu abayibhilive lento. Wemka ke wahamba ke wawufumana umsebenzi kwenye indawo ke wawuhlala apho kuloo ndawo wathi move on ke wenza into zakhe ndingazungena kuzo ke apha. Wahlala entweni kaHlika. Ndahlala broken. Kubo broken. Baba broken. Baba broken ngendlela ezininzi. Yeah. So kangiba I just want to say even myself as a pastor, as a man, as a human being, njengomfazi ngemuntu ozabe ngumfazi nami ndifuna ukuxolisa kubantu engabe mhlawumbe ndabona endleleni ngoba phela ushithi sixolisa sonile sixolisa singonayo xolisa kubantu endabona mhlawumbe khona endikone ngayo ekushumayeleni kwam I'm sorry mhlawumbe khona endikune ngayo ekwenzeni kwam I'm sorry zininzi indlela esona ngazo. So ndicela uba ubukhona apho mhlawumbe ubukela uzobona le video ungixolele kwinto njengoba uThixo asithi masixolelane ungixolele kwinto ngikhange ndenze kakuhle kuyo as a pastor. Mhlawumbe wa end up uyishiya inkonzo ngenxa yam I'm sorry. I didn't know that. It was not my expectation and my intentions. My intentions. Yeah, it was not my intentions. Uyabo? So because uThixo kabiza abantu abaperfect. uThixo wenza abantu babe perfect xa sebefikile kuye ezawasebenzisa kuyabenza. uThixo biza abantu abenze. So ndiya kwinto ethi ke kwi-calling endiyenda experience uThixo wambule into ezininzi. Masingene kule ndaba yoku end times. Yeah, masingene kule ndaba ye end times ngenxa yexesha.
siphila njengoba senjini siphila kumaxesha okugqibela. Kunezinto endizambulelwe nguThixo, ezinye visions, ezinye wathetha uThixo ngazo uba mandiwonisha abantu. Yes. Ngo-1999 andanobe besenikhuluma seniqabukilena. Ngo-1999 abantu babe busy besithi ngo-2000 uYesu uyabuya. uYesu uyabuya ngo-2000. Elo xesha besendi nee-messages emandi ezidlulisa abantwini, sendiprofethe enkonzweni endandikuyo. Sendiprofetha ngoko apho ndikhonza khona ku-local church yam, Assemblies of God, sendiprofetha. uThixo wathetha nami ukuthi mandixelele abantu ukuthi uYesu akazubuya, because babesithi abacwaningi beBhayibhile emveni kwemillennium xa kuphela iminyaka ye-2000 bakhona isiganeko esenzekayo emhlabeni. Yeah, emveni kuphela kweminyaka e-2000 bakhona isiganeko, and babenyanisile. In which way? uThixo wandityhilela ukuthi uYesu akazubuya ngoye-2000, because bathi xa bebiza ke babesithi yimillennium. Imillennium ke yenziwa iminyaka eyi-2000. ngokokaThixo unyaka, a day kuThixo it's like 1000 years. Ixesha lalapha emhlabeni alifani nexesha lasezulwini. Ixesha lasezulwini, a minute can be 3 years, 1 minute, because ixesha lalapha emhlabeni liyacotha, elasezulwini liyakhawuleza. Liyakhawuleza ixesha lasezulwini, kanti elasemhlabeni liyacotha. uThixo kuthiwa udale izulu nomhlaba ngeentsuku ezinhlanu. 6 kusuku le-7 waphumla. Yes. So uThixo wandityhilela uba uYesu uzobuya on the 6th day, at the end of the 6th day. Sikuye ngoku 6 day, sisekupheleni ko-6 day ngoku. Loo nto leyo ndayixelwa ngo-2000 ukuthi sesizawungena ekuphumleni kwenkosi ku-7th day. Ngo-2033 uyaphela u-7th day. uYesu angabuya anytime from now apha ku-2025, kodwa asigqithi ku-2026. How? I'm telling you, ku-2026 asigqithi. Sinendlela esinikwe ngayo nguThixo, njengoba ndisitsho ndithi uThixo usinikeze understanding and knowledge of times. Understanding and knowledge of times. Ukuthi uThixo njengoba wadala ezintsuku ziyi-6 waphumla ngolwesixhenxe, olu suku lwe-6, lo number 6 kuyaliwa ngaye. Number 6 was very important ezulwini, because number 6 is a number of men. Hence uSathana ewe wamthatha wamthi still unumber 6. Xa seyibandla selihambile uzoba nombola abantu ngo-666, because unumber 6 is very important. Unumber 6 ngulo sikuye silibandla. Usho ukuthi 2006 phela ziyakhanya. No, even before 2006. Or 2026. Even before 2026, because iprofetho ngokwezenzekayo ziyi-2 into esezisele ngokuba zenzeke emhlabeni ngokwendlela uThixo andityhilele ngayo. Because uThixo xa ezayo ebantwini uzityhila ngendlela. Uyafika kulo azityhile ngolu hlobo, afike kulo azityhile ngolu hlobo, afike kulo azityhile ngolu hlobo. Because ivision kaThixo ukufika kwakhe emhlabeni ngo-Adam yaye kukuba abe nezulu elisezulwini, abe nezulu elisemhlabeni, downstairs and upstairs. Ngo-Adam wayene-relationship no-Adam, emvisithele u-Adam, bathethe no-Adam. Adam engamoyiki uThixo, bathethe no-Adam. Adam eyazi iglory kaThixo ukuthi yintoni iglory kaThixo. Phana e-Edeni kuthiwa kwakukhona imifula eyi-4. U-Adam wayehamba phezu kwaloo mifula engatshoni, because wayehamba kweglory kaThixo, ehamba phezu kwaloo mifula, yamka mhla wawiswa sisono. So ngokumamela ke owesifazana, don't say abasifazana mabangamanyelwa, kodwa
sometimes khona izinto ofuna ungazimami when especially into as pertaining to God's authority. Sikhona ufuna uzimamele njena kubani. Lo nkosikazi waye ipurpose yokudala uThixo ekudala kathi kudala uEva wayemenzela ukuthi ancede uAdam. So uThixo uthetha ngoAdam wokuqala osawanga yathethe ngoAdam wesibini onguYesu kuye esavukayo safumana isalvation. uEva waye umncedi ethethe ukuthi wayemele umoya oyingcwele. uEva emele ukuthi ancede helper encede uAdam uEva. But ke uSathana wafikela kulonkosikazi wathetha naye lenkosikazi le yashifta kwiposition yahamba yayongena kwindaba yokuthi ifumane icontrol ifune kunoba incede le ndoda icontrol le ndoda. Yabo, that's what happened kwinto edibene nami ke calling ukuze ndikwazi ukuthi ke because kwathi ngenxa ye pressure wa end up sendishiya okwami. So ke ndahlala ndodwa akayiseva ipurpose yokuba secaleni kwami ngela xesha. Yabo, so because sometimes ungajonga uncedo lwakho kanti uncedo lwakho nalapha kuqala kakufutshane nawe. Nkosikazi qha uattack i-enemy yenza ukuthi angabikho kwiposition. Ndandla ngothi xa ungekho kwiposition mna automatically ndiyaphuma kwiposition ndiba wrong. Ngenxa yesikhathi ngifuna usitshela ukuthi iyiphi lento eyayenza ukuthi ugcine ubona ukuthi kumele umxolele unkosikazi wakho. Okay, ndizofika apho. So ndiya kwinto ethi ke uningi uNkulunkulu akubekileyo. So uNkulunkulu uzenze zonke izinto until the 6th day. So usuku ngalunye kwimillennium yokuqala usuka kuAdam uzotsho kuAbraham ibe izinsuku ezimbini 2000 years. uThixo elawula ngokwakhe kwasuka kuAbraham kusuka kuAbraham kwazotsho kuYesu kwafika uYesu. uYesu wafika emhlabeni on the 5th day. Wazalwa nguMaria wakhula wana 33 years. Ngifuna ucacisa lento. Wakhula wana 33 years uYesu. Ekukhuleni kwakhe wana 33 years kwimillennium elandelayo wa-overlap uYesu ngamanye amagama nge-33 years wangena ku-5th day. Yayisesikhathi sikamoya oyingcwele eso, wangena kwisikhathi sikamoya oyingcwele uYesu. So wahamba uYesu after 33 years 40 days wasiyeka umoya oyingcwele. Ngoku sikwixesha likamoya oyingcwele, 6th day ixesha likamoya oyingcwele. And symbolically ngo-2000 prophetically uYesu wayefika emhlabeni ezalwa. So wahlala ke so sikwixesha ke ngoku eli kuYesu wa-overlapha ngalo la 33 years ixesha le-grace. So ke ngoku ukuze ke ngoku ukwenza i-predictions ukwazi uyi-predicta le ndaba lena ye-second coming ngendlela ndembulele ngayo umoya oyingcwele ukuthi ithi iBhayibhile olesayo makaqiqe. Incwadi kaDaniel iyachaza kahle ukuthi iprofeta nge-end time incwadi yesiprofeto esiprofeta nge-revelation ngencwadi ye-revelation. So sikwincwadi ngoku kaDaniel lapha emhlabeni ngoku kusele into eziyi-2 ezakwenzeka, persecution and restoration. Because uYesu kufuneka before abuye kuqala ithi iBhayibhile ikumele ukuthi izulu lemgcine kudeske kuzaliseke zonke izinto ezaprofethwa ngabaprofeti eyenzeke eMiddle East ezakwenzeka emhlabeni including eSouth Africa. And kukhona into ekuthiwa i-robotic system ezayo ezokwenza ukuthi amakholwa abe persecuted. uThixo ukhupha amakholwa kwi-system of the world into ekuthiwa i-robotic system. Baxa beyibiza bathi i-4th industrial revolution. Lapho kuzawuba khona i-robots zibonakale zihamba phakathi kwabantu, kube khona electric cars. Xa kusenzeka loo nto kuzawucrash i-system. Xa kusenzeka loo nto iSouth Africa
izawungena kakhulu especially kwihanga endlaleni njengoba ndakhe ndasho ndathi ingba ngibe South Africa ibe ne problems nayo kungenxa ukuthi nayo iye yalwa nesizwe sikaThixo Israel. It's very important ukuthi South Africa siyithandazele South Africa because zininzi izinto ezizakwenzeka la eSouth Africa nezistorms including nendlala. Hayi ngenxa yalento bathetha ngayo yomhlaba is because ukuthi xa uthinta uIsrael ithi iBhayibheli uthinta iliso unyola iliso likaThixo. Zonke zonto ezo kukuphela kwamaxesha zizinto ezibonakalisa ukuthi kuphela amaxesha. So mina bendinoyicebisa abazalwaneni ukuthi nasebantwini ukuthi abantu ngoku lixesha lokuba babuyele kuThixo basindiswe because indaba yokulahleka kwebandla likaThixo yenziwe kwasithi thina as leaders because as I've said to you ukuthi ufika kukaYesu emhlabeni uYesu wafika icontinents emhlabeni zi3. There were only 3 continents of the world ufika kukaYesu. uYesu efuna ubulawa nguHerode wabalekela phi eAfrica. And uThixo ngoku uthembe iSouth Africa ukuthi iSouth Africa ingumother ethemba ukuthi uzaba ngumother of all of Africa. Kwi-continent zonke kuba khona icontinent engathi inamandla ikwazi ukunceda ngendlela zonke. Kuba khona ilizwe lamandla likwazi ukunceda icontinent yonke. So uThixo iSouth Africa beyibekele ukuthi number 2 iSouth Africa iProphecy prophetha nge-end time revival ikhomba ngoba izawuqala eSouth Africa. Why? Ivangeli liqale eEurope. Europe yalizisa eAfrica. Ngoku lixesha lokuba iAfrica ithatha ivangeli ilisephi eEurope back eEurope. Kwenzeke restore. Kodwa loo nto leyo before yenzeke kufuneka yenzeke ubuThixo elikhuphile ibandla kwi-system of the world. Uzolikhupha kabuhlungu ibandla kwi-system of the world uThixo. Zonke i-systems zizocrasha, kuzocrasha i-system banking system, i-system indlela yokukhonza le religious senza ngayo, sizokhonza ngendlela efunwa nguThixo. Zonke i-system even nemoto ezizikwanjwa ngazo ngoku petrol stations zizawuphela. Ayisazuba zimoto zepetrol izoba zi-electric cars. Kuza ixesha lapho why kulungiselelwa ixesha antichrist umphiki Kristu ozayo and ibelieve ukuthi uzophuma ngo-2030 and elo xesha libandla lobe selingekho lo because ibandla uYesu uzohamba nalo awuhlala nalo ezulwini for 7 years aphinda abuye nalo ibandla. Xa sebuya I believe ba uzobuya nalo ngo-2033 ibandla. Uma sihambile ngo-2026 I believe ukuthi uYesu uzobuya nalo ibandla ngo-2023 sebuya nabazalwane. Ngokwencwadi yabaseThessalonika chapter 4 verse from verse 14 to 17 iyathetha pha because abantu abayiquestionayo indaba ye-rapture iyathetha pha why imbangu uYesu azokwenza i-rapture because iplaniwe and ithi iBhayibhile uma uThixo uYesu benolinda ixesha elibekiwe bengekho unyama enosinda emhlabeni. After i-rapture uThixo unibonisile into ezizakwenzeka after i-rapture so painful. Inyikitha yokufa bazawufa abantu in millions after i-rapture. In so much that uThixo undibonise abantu abelungu i-vampires eziqeqeshwayo ezitrainwayo abantu abazodla abantu abafakwa abarecruitwayo abazawungena kwi-vampire abazodla abantu emva kwe-rapture. Abantu bazorejwa live, abantu bazodliwa live emva kwe-rapture. So it is very important ukuthi ungene kuYesu willingly. Especially abantu uThixo abathembileyo iPentecostal churches khange ziyenze ngendlela members yenza ngayo indaba ye-Great Commission. Because uma iPentecostal churches njengecawe eziyezavela zagqama zanamandla okutshintsha iAfrica, iSouth Africa, especially South Africa ngithina ngezwe lami South Africa za consistent. I no ngenxa isikhathi is 2 hours now. Okay, masibe sibamba apha sawusiqedele ngesikhathi soba no part 2 because I think information eningi kakhulu.
Okay. Yeah. Okay. So asibeke la kanda sophinde siqhubeke naso sesiyale ku part 2 sisithatha khona la cause kuningi. Amen. Kuningi. No siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Hallelujah. Yeah, kanda. Yeah, no. On camera and sound, I got my man James, and on my right, I got my man Kanda. And James, We out. thank you.